ago habaiburi ochikobora ganche no morisi omwana no aro gokuranga ochikobora aki oyimo chumbe onabana nitategereria abatabatago togario borisia twararira barisia matuko na maeno omwana oyo unakora maigo yoke omokungu nkegori kiao ekero gwate neino komoega igo kware komotebinga when I remember you I'm not eating amana kware koragira ngai nandi kwarure omokungu agotonya na ro omokungu ochinkwa na chai tago sario bogima takwengenta bosibu ajo gokungu koganyete ekiageranya no gokuno kwe ekero chinga kichao chirakoreki chiraiki. Get to the point. Take a step forward. Omonene tate Nyasaye twakobakire twakwira nirimbia mono aigo twacha kurira nyabuto yorase sanduki mwana omoya ibaibulete no mukungu oye bona baibulimba yonero babwatiri lakini tunashukuru Mungu wetu kwa sababu wengine wampaki igo manne familia yaye nero musacho yona egete akareto mukungu akaibura bana bona nabuto kore mitwachira omonene twese otore miekegera ne tunabamwabo uyabwa otigabo toisana aseretara Yesu muturia amen. Amarika Nyasaye amarika machenwa Nyasaye Rusia biroge biga bikongocha Rusia ira guchari bono Biblia nige gotebanga ekero tore moyo toira neri Nyasaye mbia mono ekiagera se toragende na sakiriru asegeta sabuli kero tosa maisano na meke bugo kia ishano tukisoma kitabu Saburi kanga mwandala ile mobeke likondo monwa Saburi 6:5 ekerule moyo hai sukuru Mungu nande moyo ni Nyasaye mbia mono ekiagera ye moyo le nobwo atalibaga bono bikuwe yoteba mwaje tena bukwa baba tabala nakurwa utata wana tabana sabu bakule onde tayora nyare ukonyora kuna hata mmoja atakukumbuka ine ingora nyare gotokia Nyasaye korwa saba kule abana ba Nyasaye ekerole mojo skuru Mungu ekerole mojo ila nelimbi kora kelike gwana yatagokoru haleluya abasaja mbiyamole ekerole mojo anja mukao chibe sobwate ne che family yao ekiagere kerora kwe ndiko tigeto ndiyo na wala taima taranga nyacha kiande yaten ekere kinga kinde mojo ekeronda kwe aria senda agende kinko nyara gotonya Nyasaye obori mo somaen kinko nyara siwezi kumsimu Mungu wetu nikienda ndani ya utongo nitanyamaza igonda kile kilia wana wa Nyasaye asigo manne Nyasaye oma otabanga takona wetogia tobasa kwetogeria matukaya Nyasaye kobekirore moyo bona okware komanya ryoka asegetabu ya Jakobo lingana gori goteba Nyasaye karanche na tobe moyo haleluya Mungu akipenda tutakuwa bona okona gusikia rongi goroganche kinkorwara koba obe orwara tebana muno riga itara gotebiri ekera magana mayakoba saitani gakubia ekera magana mayakoba ogochiko wesegi ligaronyare kobia saitani gakoreta marwayo obori bosoma ene obi ebuko yatewa agetabia Jakobo isane kebugo kai kominenye aya nigo kororekana sekeregeke nyabuto minto kororekana sekeregeke obeire bono muna litatu lirikorekana nande lyasira nainke choice mwango litukelimo ninsire tindi gochikobo nona abana babaito toiborete tago kayanga isono ware na nyoko litukelimo ngo kubare bakorera amaya chinga kechi bare moyo man ngai kuyanda mamurori kwa kwana kwarima ngakata
ebukweyo soma inye network yagenda gose inye ekebugo kia 14 to wake sabwa yenge itali tobikie yare wale watabanga inwe timoma nyeti abana banyasa onde nama etege gocha kwa mami nonya ninche munankora ndiga ni manyete ono goda gotiana ngemete yane nkoba obe emete yo gotigera bamura basene niri tukeri mabaurane nande baitana goya teba amuwezi kujua ni maneno gani atatendeka kesho. Obogima bwaino bogima babana banyasaye obotoko yana muna wana gana achiete ko enyo mukungu onde oira abana obokima agaikaransa agatika munenda mukungu ematam konyoro no leto bucheti mayigo kekone yani atagete ngambu yali abana no okagire tokoba toyo nderoro mambi tokumanya taba yo swadi Naki inweneri taturi. wana bayo tabana intuneri tatu Ikorokana kege. ikorokana kege naanderi asira teba aya mugwenderete aya koromo to gato bongo bwesiti mam ayo gwenere teba Omonene karanje. aki ya Natobe moyo. ina tobe mocho naende tokoreiga tufanye hivi ekagera nyasaye korire gito wanchire haleluya baba mamuro boni besi no wochiko nyoma tigango tebinga to basokanelira ikokoreta mbono iga moko incheraria okoroka ngeswita ate gusumari tiganko erese koko moikinyoma batirika obori baso maene obe mosubati olitora mamanyanye jana gotebiri amagutari yegete na isano ngo ikari nyom koberege kone lakini itagete ko prepare ngo tabi ngayi garibo egento gutanga ni Yesu mwana nyasaye ekyaga ime nyoma ya Yesu enyoma igere poa munandanga ne Kristo na kongomani igakonda kamata munchiko sumari nyasaye waje kobara akija saa tara kwa miaka 18 gaganara amenya elina kara nchoire bao Yesu abeire ime ekara Yesu abeire ime mambo yote atakuwa shwari walimo osoro maana haye babo mongina nyasa gusisenie nyabutoria toka gakwete igarara omoika moyore obo mokungu stengo kora tabia abantu gaje tinko ganyamugaka na konga chibase chechinyeni ekerara kungore naki tindi ko ganyambo yo mugaka nga gusamba nde ngoko usitindi gusamba engoko ngosamba muna jinsa chacha nera nyenyora ryo mugongo nege sinti muna jinga kichiro aseiga abana banyasai ndayete gotebia Mungu akipenda tutakuwa hai evange ekyagereseye gokoratoreki korutoro Biblia yamenye goteba abasacha prepare warone segi gero ekero gosoma sigitabu cyokora 27:10 agukwana lingana ingama ena rogendoro marembe tokora tigetuki toyo hakuna amani. Hii safari tunapambana onya ye safari karibu oge ngororo nore negesio omaeta bataba gotaba ho ruto nkorwore ruto echemuao bana bamwatyotereri nga bakorire biya bagokora nasora bagocha aho tabinga kwamenyira matuka mange ata waisio sale jinsanza kanga kwaruro tigara arwo ruto mwago kora yitoki agosoa karasoma Inua basacha. bone gotabanga inua basacha Narori ringoro gendoro norobe. aki orogendoro noru yarore orogendoro inua basacha maeta chinga kichiri ekero bari kobara abantu bari kobara n'abasacha boka abakungu Biblia ekero gosoma amarikanya sae gotera sibita byobani igagotebanga abakungu bari kobaru n'abana abantu bari kobaru n'abasacha bona abasacha na bwaba bagotabigunga inua basacha
mama teba orogendo oro norobe rogendo raki orogendo uru nurubi rogendo rwa marwaire rogendo rw'iribero orogendo urubi orogendo rw'egisegi nonyane gifamili tuchande giti okogoka rero mambi nebireruri ogogete nga narete rumukama mura mambi endo kurame gisagane orogendo uru mosaja gukoroke sweetheart korunchera mogo ikanyomba gukunyori buna magoje igama ene nga orogendo uru noruyaruri oroge abasacha na arori orogendo uru norobe teba mama nemechando nawo gosira okonge aki mechando no ekotaki no gosiro konge no okotaki muna bana basacha ambasiredi ekero so nyomba obande wasomia abana ba obande no sinata gosese siredi na tabati matarango somia omwana obande kogo su negesidi ekiagera abana baona obago gotindeka bali osome tisikari mbare oroki basacha mwanze tukoba abakungu b'abantu kibesa cyane mogo sumaili buna yani lakini mokao na chaseke abeke sumaili yigete 80 igo kama rabune muna ritungora barasa irani chinsonga nyomba matuka elire mokao nero rakorere abana baona ubara gutambwe inwa basacha na arori norogendo oro norobe robwateme chando amonogo siro konge bana banyasa hebu kuyama yogoteba amasoma ase chigurube nase meri bioka otagete nase meri ye torinete Korende no- chigurube korende nonya nase obogima bwaito boigo ani obogima bwaito mbuya bore obogima bukaba biya omwana agokurama narora omwana omomuro okurama ise ng'egetondeki kurama tato mino oyo koruseti asenda agakoreta asense obwate kimyoro bunekero okyenyange iso aba tebya abana omwana nabo motindi tabasekurama ise nero obogore kyo obogima bw'abana ekyagera kwane bobegesa kwekinge gotiki nkeyo natebya abamura bane nga motarantomera besa karatomera iso anagoteba abana bane murande bunesamita nemuru ayitako baba mukete bana bangina bange mese kiegocha omonto otama aneti gwagiteyo agotama kurwa somo gakomonyora ti abana eneti waki yarro mogaka yasira eneti gwakitigebwate erinde abebiyomo gako ya skuru arwa anseseneri abana egesa kugegotigara yatigara n'omurembe biyamore nwabasacha bibiliya yamenya goteba 25 some egiye gitwarenge 27 verse 25 egoteba asayo wane goteba ng'asayo abasacha abasacha eme chinkoro chieino remikerekege chinkoro chieino makungu nakorama remia nkoro takobogoria eriogo gochikweng'enta omokungu nkegori kiao ekero gwate neino okomoega igo kware komotebi ng'a when I remember you I'm not eating amane nkware koragira ng'ai nandi kwarure omokungu agotogonya naro omokungu ochinkwana chai tagosaria obogima takweng'enta bosi bwayo ogokungu koganyete ekiageranya n'ogokuna okwe ekero chingaki chao chirakoreki chiraiki abang'ina mbiyamore naro abagaka mogaka tagotisa ongari mwana bosaiga ringwerere okona korera amarige papa ochigo kuminga n'omokungu aita goseneri mwana kaba omokungu sitengo tebya omogaka ng'a ekero nogositi town torisoni tugeta tonyore solution haleluya kero toranyore solution ntokomenya biya nkibona okorera abakungu bande mwamanya kwa abakungu bande amabaga omontoko kwamanya kwenda seino kwamenya emyaka 10 bwegisibagiting'ano ira nonyora omosajo migana muna chinsa chiroha gakora tanyare sakonyora nore omobori ng'a what is wrong to you
erinde nyarikane amanyo manyana nakoteki nara. Haleluya. Ntori kogosubona nyasago seseni otene ne boronge aya mama gwatigaira enkwana ya okonya kogotogonya oira niki nambansi ekiagera abana ekero muibori oyo matigaire babakonyora libaga ligare bono beke Yesu abo munyakero gase nyumba yao kwetania sekero gukwana n'abana barangeri tobasa kwebera omwana oyomo nyere nkora kubaterare bose n'abawo maete ncheng'agete sabu moise kone narotachete skuru nchebono nkabora abamuraba ko bache skuru oyo tachete skuru bonere nkwachibese cyane erinde nera abana baye basome mambiende nera bamukoro mukungu banjenesi mingu akanga momanye motienyogo chambora nkoendane kliniki kero monto ambe kerebesa nintagende kliniki ngose kliniki nkoragendani basi bago ntomera na chibongi chansi na tochigonso era baba egentonkera akego kwa akitonsa leria nete wakiaye na moise kone kyagera nero takulete skuru erinda someria abachukuru mambiti baba sakuchikoiba no bwata matabere nenkoro bangina bande mura mwange tabachukuru bibilia yagoteba ngaki abachukuru negutwa yechi sokoro chabo ngakyo kare no magokekero bwata abachukuru abantu mbali abagotira atabwati omochokoro ara sabe no montacha gwakerwe kamago bata inyori abamura bamura buna ababona batatagete kunywama abamura babona batigire kunywama aseki ochimotwa abarochi ngabogi mamboyo Tebyo umwana oganywa kero chinga kichigwenerete takona batabanga gasa esomo nabako yegasa akwere gatia agotiga magoka masa karaire chimyoro igorantigera abana baberegesa kunkebete mugako rio njoke no bwata matabere nenkoro otaye no mugambi abana banywa amaseri tara Yesu ekerori mojo amatuka mabatara koraki ataraja bono Yesu ngoenda tole mongi nore ndo kwegena kwao wone gento ntagetokore asigitabu ya Saburi 16 otegereri ngana lirororo igwa Saburi 16 verse 1 nero ntageti omongi non tegerere yani okuna kuwo saba kwa ora sabe ekero kurara ekero kubuka ekero gutara nande nare ko kuri west to tara bakungu bekenyura abachoncho basaliria majieta matungora barasa bantu bakonywa marwa bakungu bakonywa marwa basalirie amajieta y'abasacha babo basaliri bokemebere yabo mokungu okonywa marwa tiango tabigo saletenka yawo ndigere ligocha mokungu tare ngo okonywa marwa tigo mosacha nyakogunchira omokungu orende nyomba chinga kinchira iko mosacha ara onchoke gwetera sore haleluya bataramba nywa marumba onchoke tira na balisi akondo kamata munchiko smile buneto ibora akyo maradio yo gatantana lakini Nyasaye ni Mungu mwenyewe alifanya hiyo kazi, sio mimi. Nyasaye gako kunyasaye naki ngai mwacha Ai Nyasaye. omongi nategera egento tagete ko gutigera niki number 1 ayo chake aye Nyasaye Ondende. yani gaki abana baho narora abamura batatu babere kindume abamura babere nkoreta bara ngo abakungu ngo ikabare bwogo barenga igo abasipimba beti bane ena areko nakolera leondo ya mini ya lemo minto nchikorora mukungu obwata mwana munyaruka mbaga akinyasai nje nkware ko nginyaruka kakicyanga kikaretuka kakikorotaiga akyo none akanga kanyaruka akamana ande gatabe Nyasaye toteme ande kanyono mumura ukabora gekoneke nkieke kyabeyi yori ngatiga ngabati no gwicanda kakibache baichoire suti ngai nko bekerera bono kani aba muraba aningo chabare kondetera kinyaruka
no chigo tacha muna chitwan chipiko kimama bono gonyi bitama ngana y'abanyaruka ndigerete abanyaruka babande bakiri buonde baikire gekombe igoro bagoiteka nakyo igwete bono omongina sabera abandi amayana y'amaya chichebuhu sese ni abandi nayo sese ni gwe enda mwamu bwatu katakondorera bubi na yerorere biya bwe sabera amaja na incho sabere konde moyo haleluya hey. Hanyina bandi yani okona kongamba omosene muno kongamba alibono igogotoberi obuoyo bokoroku etiepi mama gokobwata sieni kogocha yurea ngokumiore ngotigore ekera abandi babwegetaba amachanchabe teba enyasaye one time mwana onchole biro byao noyo neranyora amayase getari abyesu nyasaye takoiwa chinaironi twakabekire togosaba twachera obogeni rero nenaironi mbegete abatanga mukama taraga kuibura abana ukagane biungurieta yani mogosekerera abantu mwakaga nyasaye tayo nyasaye ore igoro igare moyo oyo korosye biungurieta nando bibeka byaba abantu asegetera yesu intige mama gonko ibora gitone gitiki ekine chiane mampiende gitone nkuruchire gesunda aserieta lyango ya yesu murabari moretera mamo minoboro Biblia igegoteba asegetabu togosoma 17 emereng'ani 25 yani okoibora okoma etekore bibiti egoteba asekebungo Proverbs 17:25 yatigaire kama nkore nakyata kwana mama aye gotwachira omwana omomuro omoriri norio otaresa abwembe omoriri norio tomanyeti nyasaye omoriri igakonyichikuperi omoriri igakonyichinyasore goikobo omoriri ekiagera okoreta matara ase family yaino ewa omwana omomuro omoriri agoichania ise habaibori ochikobora ganje n'omorisi omwana noaro ogokura ng'a ochikobora aki oyimo chumba onabana nintategereria abatabatago togerio oborisia twararira abarisia matuko namae n'omwana oyo munakora amaigo yoke mwana ona akanywa amarwa antebinga mama inkora ndiore na inche nkora anywande buna tata anywete abanji kobora nyasaye abakungu bakaremo inaji saitimira ataba higabwa tateri kondo bwoya nakerocho tomumura n'amarwa akonyo lakinche na mutomete nchiko bwatari kondo nyigunkogurire munankora ndi abakungu bakonya bakora kobora gaki nyasaye kakinche naroche n'omwana naretete ngateba ng'omonene kuranche igontegete gogotebia nyasaye ore igoro inche omokungu nkorandisinda gogi nyasaye ruse gekombe kebuone asa ore igoro ani amaru nkoegare tiga nkoeresa omomuro oyi akareta omokungu onga amasasi nchikobora nkomogenka agende gaki naki ngokora omwana oyo obande osomire omuya igore university otagochera rikomemeri gaki nimba ng'ina gaki yayo oyo yaja nekieni eke kiamogara kani omonto ganchire omonto tari korora marwa aye takorera nyasaye ore igoro Mungu aliye juu mbinguni anasikia maombi ya watu wake. Haleluya. Usifadhaike mama, siku moja Mungu atafanya miujiza. Nyasaye ankorera maya kerale to mukungu olia ivoiro omwana omomuroko kumatara junior kerato komoira gochikomoko genda gochikobekwa koboko momuro olia agasomoka achikobekwa koboko kanisa agasomoka korumuaye ngabara gaki ne
olimpe nationa ngatabio mugaka Nyasaye kararigere likorwa ekwe gakia ni umumuro uyu no muyana marwa musareti tate lio bekire gekoro togekoro kwesa busuta eroni gabe getesabiko bono nganja gakio munyamaru uyu no mwana akagende karu ya tata Nyasaka musesenia munagosoka no mwana oyo moisia agateba Nyasaye ochakera bono na atigira marutigeri tere Nyasaye bako kanyoma mokungu okorugurusi omokungu olitato gutacha munetwa ni epikoki takorera kwenya mansa Nyasaye na gwatokobwa litukelimo Nyasaye nakora ya sinka yao barisi baito takorera otigebuku Mungu aliyechu ako na mpango mema Nyasaye gabwate miroberie mia asuri apasa baito takorera chiba moyo Nyasaye oliokorangeri moyo akoroteki moyo nkore ntebe igoro nkoenda tora abana ba Nyasaye abakogenda igoro gokora atige bibeli tangana abasacha tigo botomani chinsa chaeli le takono pa au na wanondera matara tago nkwanere rieta nkiota sokera mukao change chira chari butano mokaga bi kare nganie merondo mogotara koma sasao tata sarakasi chinsa tobwate bona abakungu ne chokolende chokoro elienya arekane to somya abakungu baito bakaba murana kibakolenda bamura baito twayiboire bano mogaka mokama muroko nyara gokoega kira igo gwaka abakungu babante pa bono nago sikerake fanya ima na ata ima talanga lilikuwa litaye bintu byose mara yote ninachira acha wewe ni Morisia abantu batwarekerera sase familia itonga Nyasaye togosaba haleluya tigako basingo upande Nyasaye natageta abantu batenene sitongo toranje nchiri Yesu aje togendeka gokoreke ngo kyamwaji goronko yatora Nyasaye agatabye kokunga Yohana isano kemungo kya 24 agotabanga kika nawaambia ekina kiko mungo kure asegetabuge kokunga Yohana 5:24 ekene nabate agotabanga kika nimewaambia oyo koiwali ngana liane oyo uranyare kuburingana lya Nyasaye na komwege na era oyo ntomete yani twege no mwana Nyasaye oyo kweta akabuka ekero nkoinyora Yesu ebisio hatoire ngaba abagaka ino na masomo morengeretinga mwana one tana weta uji university okoyana chimyoro ibere na mbe Nyasaye akoire eyeterie yo gukumia ogwenete gwakira Nyasaye mbia mono ekene na batebirie onde byesi ora iburingana liane mama teba nale no bugima bwa kale na kale yani ekina kitokori omongina ekanisa tago ikarasa n'abakungu abachabu bagosarira chinsa kenda mugondo remeka bichi yao enarari morigete oro chinga omosacha garenge fama ore kore tomatoes emwanga inerete asa ore chiri osoro man it is true chinyanya chirina chokobeka rero chiangire change beka kana ukai krasta nonya ninche na nyora lebe kominto basita okona gosari chinsa mbosa chinsa ta chityo borandia igonkoranga nasime kirebisa egesare chipara iga na abekire riso saliane lyame miongo muna torwarete ne miongo tokuri etokonya sobugimobo riso sana lichinyeni kingiya chiko irobo kimabaga koigota enderema nero chinyeni abagaka rero bakori bakoitaba amatara bekaime abwatobo kimamune soni orara buna korigenda atari kweyaka maguta tata yarrete riso sana lyerindiete gari kondiga muri ndianchete bo benko bwatobo kimoko lyoko bego solite okorera abana bali bane
igo togane timu esi manyoro bogima bwa kare na kare koba biyase family no koba se nyumba ya Nyasaye amaene tigamba taibu nante ne ineiga ase family orora abana baho bamwanjire Nyasaye eyinare nibo banyori oborimo gosoma enibo naende nachankanyora lebe kominto bantu rabachonjo mwana ona akabori obwe musie bagatoriki milioni 2 gaki mokari gaki na omukari iga gaki gaki bakabasacha abalisi mokori kibesa ky'abantu busa litukori ogwake kuraganya amatarote ne gaki omwana one gaki nkamotebi ng'aye Nyasaye omwana one tokwomoyo eyo fero sibu gwakorere kenyoro ekiagera mbare gocha okonyora ando bagorere sukari bono kwa bagorere sukari ya seretari ya Yesu Fagina yani bagote yani Kevin gonkoroje omaga kongo simikwa ya aniko ya nankoyo igabegete kirachia ubukora kakimu ya Yesu ngakitokora tuko ekene na batebirie amaeno yorege no mwana yokoro Kristo nare no bogima bwaririri bwakare na kare mama tebe point yinkore nere mata egoteba tangiro rikuru gore atange kene na batebirie kene na batebirie oyo kuigwa ringana liane na kumwegena oyo ntomete oyo ntomete no bogima bwa kare na kare yes goseta guika sekina bono kurende oetire kurwase amakweli oikira sobogima haleluya yani toko mwegena Yesu na ande to bwata atia yo kugenda sekina ngetego choice mwango whatever I am present whatever nga ingia waso ichi mioro yoka na swa maswali atarotiki lakini omorogi lakini arera barogi mbale mbiyo ngachu kama gatokora muna bana bagaka mukare goitu narenge crusade mugako ndaga goturere tirisani omukungu ondo oratiro omosacho omukungu sacho ria kabuto rwoko bako abantu bakabwati amanyinga ryoka bako mugakori are gotaimokaye rumu ya monto rikoba inchego ntagete na bere rumu ani abagaka bana barangusi ani gawo sokera tirisa rogoroko ragetu ocha gocha riririeri tate kabege sieke bani 40 teisi naro aga kwa bako kaguna ane konyana narandiri etobiki yobo tomaniri tukerio ari asakuru gitaru tigango tebya manyinga paka munasoa abantu bagatebyo mongina ngaigora ngoga igora omongino kobora na serikali ntenga marwa bagateba aje igora twaro kyo mugako na ebye kokorara eyo mugako akorara ngane rumu araria rogora bakanyora manyinga mugako gojire bono rambereje boro gako bori ngo igwachete igatore tia maiso muno mena bagaka chunga sana ama tukaharire tata bwe meganda ngo chari igago takwakira monto muno gokora kwa ekore kora maja togenda ngakutimoka mwana na baseni aseretara Yesu. Get to the point. Take a step forward.